अहानबदा मरोइबा पाव रिम्स हॉस्पिटल की नौना साबा न्यू मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर अमसुंग डेंटल कॉलेज ब्लॉक ngasi मणिपुर की गवर्नर ला गणेशन हुनबी मतुंग इन्ना संगाख्रे कॉमनवेल्थ गेम्स ता गोल्ड अमसुंग सिल्वर मेडल लौरख्रबी साइखोम मीराबाई अमसुंग विद्यारानी सोरखाइबामदा मणिपुर की गवर्नर ला गणेशन थागतपा फोंदोरखली खुरमजरी मालेम चनु हौजे पुंग अनि की ममी टीवी न्यूज अपडेट पिजरी रिम्स हॉस्पिटल की नौना साबा न्यू मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर अमसुंग डेंटल कॉलेज ब्लॉक ngasi मणिपुर की गवर्नर ला गणेशन हौनबी मतुंग इन्ना संगाख्रे लेबाग असि की मेडिकल की लमदा रिम्स ना सिंथानिंगाई ओइबा फिदा अमा कनबा ngamlakli हाइना गवर्नर ला गणेशन फोंदोख्रे रिम्स की डायरेक्टर प्रोफेसर सांता अमसुंग मेडिकल सुपरिटेंडेंट प्रोफेसर एन संजीव याउना रिम्स हॉस्पिटल की ओटी कॉम्प्लेक्स ता नौना साबा न्यू मॉड्यूलर ओटी गवर्नर ला गणेशन संगारमलबा मतुंग रिम्स की न्यू कैंपस मनुंगदा नौना सागतपा डेंटल कॉलेज ब्लॉक अमुक हौनबी मतुंग इन्ना संगाखी संगाबा अदुगा मरी लैनना रिम्स की जुबली हॉल दा पांगथोकपा मपुंग ओइबा थौरमदा अथोइबा मिथुंग ओइना सरुक याखिबा गवर्नर ला गणेशन हाई नॉर्थ ईस्ट के स्टेट सिंगदा लैरिबा मेडिकल इंस्टीट्यूशन सिंगी मनुंगदा रिम्स ना हौकिबा चही मरी असिदा थंगना थंगना इंडिया की टॉप 50 मेडिकल इंस्टीट्यूशन की मनुंगदा चनबा ngamlakpa असिमक चाउथोकचबा फावी रिम्स ना नॉर्थ ईस्ट पुंबदा लैरिबा मेडिकल इंस्टीट्यूशन सिंगी माइपाक ngakli haibadu रिम्स की परफॉर्मेंस असिना मयेक सेंगना ताकले ngasi नौना हांगदोकलिबा डेंटल कॉलेज की ब्लॉक असिदा नौ अनोबा इंफ्रास्ट्रक्चर कया हापचिंदुना अवांग थाकी डेंटिस्ट का मरी लेनबा सर्विस कया पीबा ngamlagani लोइनना हौजिक हौजिकसु रिम्स की डेंटिस्ट सिंगना पीरिबा सर्विस असि अदुकी मतिक बुकनिंग थौगतनिंगाइनि असिगुम्बा रिम्स की तोंगान तोंगानबा सेक्टर सिंगदा पांगथोरनरक्लिबा सिंथानिंगाई ओइबा सर्विस सिंग असिना ngasi लेबाग असि मेडिकल की लमदा मफम चाबा फिदा अमा रिम्स ना कनबा ngamlakli matam amada dentist haiba asi yada leiba fataba adu khak lokthoknaba oina khanaramba adu hojik matam gi medical science na mapan naidana chawkhatlaba matam asidadi dentist haibasi awang bathakta longnarakle maru oina inkhalakliba naha singna yagi matangda lumna longnarapa amasung hakchang kayat singi manungda tarutana na thamdaba yadaba haiba wakhalon pumnamakna faungnarakli असिगुम्बा मतंग असिदा रिम्स की डेंटल कॉलेज पाक्थोक चाउथोक्तुना अनौबा मायोन अमदा चंगचिलकपा असिना लमदम असिगी मियामदा डेंटिस्ट की मपुंगफाबा सर्विस पीबा ngamlagani लोइनना रिम्स की इंफ्रास्ट्रक्चर हेना चाउखतनबा होतनबदा महाकी माइकैदगिसु अंगंबा मतेंग पांगनी हाइना गवर्नर ला गणेशन मखाताना फोंदोखी The Regional Institute of Medical Service has become the pride of the Northeast and only medical college from the entire Northeast to figure amongst the top 50 medical institutions of India in the last 4 years continuously. Manipur dental education occupies a place of pride in the field of medical studies. The basic aim of the dental college is to provide health-oriented courses that emphasize the prevention of oral diseases. The human body mouth is considered to be the mirror, dental health being intimately related as a part and parcel of this general health and well-being of an individual. With increasing awareness in oral health and surge in the demand for cosmetic dental care, together with the technological advances in delivery of dental care. Birmingham da huzik chathariba Commonwealth Games की वेट लिफ्टिंग मसानादा इंडिया की गोल्ड मेडल अकाउंट हांगदोकपा ngamkhrabi साइखोम मीराबाई चनु अमसुंग सिल्वर मेडल लौरख्रबी विद्यारानी सोरखाइबम की मफमदा मणिपुर की गवर्नर ला गणेशन थागतपा फोंदोरखली हिरम असिगम मतंगदा ला गणेशन थादोरकपा चेरोल अमगी मतुंग इन्ना मीराबाई चनु अमदी विद्यारानी ना चथरिबा कॉमनवेल्थ गेम्स असिदा उटकिबा परफॉर्मेंस अदुना इंडिया अमसुंग मरु ओइना मणिपुर की मियामदा अदुकी मतेक चाउथोकचबा फावहले मकोई अनि की परफॉर्मेंस अदुना हौगलगलिबा नहारोल सिंगदा सानरोय सिंगदा अदुकी मतिक थौना कया पीबा ngamlagani matung tarapa competition singdasu hauzik piriba performance asidagi tadana mating laina sanaduna leibak asigi mingchat lepnaidana purakpa oirasanu haina governor laga se garnesana thagat cherol aduna makha tarakli
Marak thadna break amatang lominasi. Ruda Academy, affiliated to CBSE Delhi, Thobal Wangmataba, Thobal, Manipur. Admission open for class 11 Arts and Sciences stream 2022-23. CBSE amadi atopa board singda tamlakpa satri singidamak makhal makha kayagi khudongchaba pizari. School facilities are separate boarding facilities for both boys and girls, vehicle services, NCC classes 6 to 12, art and music classes 2 to 12, special coaching classes for competitive examination. Admission ke aroiba matam 30 July 2022. Form from school counter. Online registration gidamak website www.rudaacademy.com da changbiyu. Break matungda taramna okchari. Iraipak ina chanura loina silon ichalgi tarataret suba mapokomon thoram ngasi Dhanamanjuri University campus da laiba All Manipur Student Union MSU gi mayai loishang da laiba multi-purpose hall da pangthokre. Thoram maduga mari lainana ichalgi president T Ibem Chana hai aikhoigi lon chatnabi fijet sakset na singba pumnamak asi maring marangba asengba saktam uthokpa ngamdaba kanglup haibadu oirakle. Punamak asi nainaruba amadi khanglu urubadagi lamdam asigi asengba saktam kannabagi pandamda ichal safonglappani. Miramgi chatnabi na pirakpa akanba safu amadi chaitheng sing mayoknaba honabada aikhoi khudingmakna awapotlom ama puminari. Haujiksu aikhoigi iyongda saba lamdam asigi natki oiba fee sing mapandagi pusilakpa Hanadagi Lairaklaba Iyongi fee singbu hatnaba honarakliba asida ichalna tumina yengduna lairoi haina mahakna makhatana fungdoki. Lamdam sigi tungan ba mapa lamdagi pirakpa aikogi inat ki safu sing lining laison sanalonsa thaksi kasi amadi pijet chakcha lam khudimakta ngasidi aikogi iramdam Manipur asida yumpham oirakanda ngasidi tungan ba asigulaba inat ta yingkhom oiba aikoida ngasidi ahungba kaya ama lakpana maram oirakanda isalji haukiba sok lisingani mangagi August ki tang ama Ningthokaba numit English ngani manga ingengi kunga tare ni panba yai pheraba numit asida isan Manipur da leiba district marigi wakhalon manaba sarunra sinda punjan jarakanda isalasi Maharaj Kumari MK Binodini na thauramgi thunglen oibiduna isalasi sapong lakhibani Thauram maduda Ichal Uripok branch ki president oirambi Laikhidrabi Lairanjam Dhanapati gi mafamda laikatuna ikai khumnabasu utki. Kanagumba kharana Kaching Municipal Council da ayat apan pirakpana Kaching bu taru tanana thamnabagi thabak tauriba sinmi singi kuchumal Jun thadagi pithokpa ngamdre haina council asigi caretaker chairperson Naurem Sanjit Kumarna phongdorakli. Ngarang council asigi office da caretaker chairperson amadi hanagi councilor nipan yauna pangthokpa pawgi mifam amada Sanjit Kumarna hai haukiba thagi tang kunmathoi dagi sinmi singna thabak suba lepkhibadagi Kaching Kaithel amadi Kaching gi Lairak khulak sing amot akai sing na pik thale hiram asigi matangda sinmi singa hanjin wari sanaki ba laikre sinmi singi engagement ki matamasi chahi asigi me thada loikhiba amadi makha tana extension order thokna ba hotnaringai kanagumba kharana aranba wafam khara thangalaktuna sinmi singi kochamal pinariba revenue account asi thingjilakpadagi makoi gi kochamal asi pithokpa ngamdana laibane Haukiba chahi kaya dadi sinmi singi kochumal asi tha khudingi tang tara fawba manungda pithoktuna lakpani haujiksu miyamgi mateng na aikhoigi thagi senfam pinaba adumak leiri adubu laibak thibadi kanagumba kharana vigilance and anti corruption cell amadi high court ta lana case tawsilapana makoigi kochumal pigadaba account thingjin khibani maram aduna makoigi extension order thoktanaba
Kochumal asi pitokpa ngamdana leiri case tawduna lana uhannaba hotnariba miyoising asigi miyamna para ama tambifam thoklabani hainasu Sanjit Kumar na makhatana phongdokhi अखोई म्युनिसिपल काउंसिल की मथकता विजिलेंस एंटी करप्शन सेल दा डेलीगेशन एम तोक्सिनबा लोनेना सब जुडिस ओइना हाई कोर्ट सु सिगी मतंग सिदा डेलीगेशन तोक्सिनबा माइना परम चादब मौंगदा प्रजा की थबक तौजरीबा अंगम थाकता कचिंग म्युनिसिपल काउंसिल ना तमतमगी अवार्ड कया सु फंगदुना अवार्ड कया सु चाहि कुदिमकी लोगदुना स्वास्थ्य भारत मिशन की खादा स्वास्थ्य सर्वेक्षण की तुमबा थंगना 2018 लगी 2022 बाववा अवार्ड लोंगनबगी कन्ना पुनरिंगै चरक असिदा मरम चादब मौंगदा एंटी सोशल ओइबा डेलीगेशन कया तोक्सिलपसि आइबुथिबनी Haukiba Jun Thagi Tang Kunmapandagi Kontramathoi Fawbagi Manungda Kanglei People Against Narcotic and Psychotropic Substances Kanglei Panaski Lilong Local Council na Lilongi Tongan Mafam Singda Drive Zathabada Mayai Kaba Chinjak Sizinaba Miyoy Kontra Fagat Pangamkre Hiramasigi Matangda Kanglei Panas Thobal District Council gi President na Thadorak Pacherol Amagi Matung Inna Fagalaba Miyoy Sing Adugi Manungda Miyoy Mari Dagi Heroin number 4 gram Tara Amasu Fagat Pangamki Miyoy Mangadi Makoi gi Ahal Laman Singda Sinakre Aduga Lemhoriba Miyoy Kun Mangana Imung Manungi Miyoy Singa Tanaraga Rehabilitation Center Singda Thamkre Miyoy Mari Dagi Fagalaba Heroin number 4 Adu Mediagi Mamangda Mai Thaduna Manghankre Lamdam asida Mayai Kaba Chinjak Muthatnaba Club Organization Amadi Maira Paibi Sing Punna Khutchamnaduna Lekai Singda Lairiba Drug Sizinaba Amasung Lalonba Sing Marufangna Muthatlasi Haina Jerol asina Makha Tarakli Technopal District Malaria Department ki meeting Makhada Special Malaria Unit More ki team Amadi Khongnang Thaba Lekai ki volunteers Singna More Border Town da Dengue Laina dagi ngakthoknaba Cheksin Tharang Lokhat Pahokre More Ketel Dramasa Lekai Amadi Tali Road Lekai gi Yumthong Khuding Makta Chatuna Survey Tawbaga Loinana Larvicide Amadi Smoke Fogging na Chingba Kapthokpagi Thabak Sing Makhata na Chathari Tripurada Khundariba Maitegi Khul Singda Chahi Khudingi Leptana Pangthoktuna Lakpa Julon Kumhai Handak Chahi gi Oinasu Pangthoklagani Kumai asi tha asigi tang nipandagi taranithoi fawba numit mangani chupna Agartalada thangnana leiba Maitai Khunjauda Pangthoklagani Kumai asigi aroiba numita Julon Jagoi utkani masigi damak tongan ba Maitegi Khungang Singda miyamna Jagoi tamba hunakre hairi COVID-19 ki laichat asidagi ngakthoknaba achamba cheksin thorang khara ngakna chatpinaba MAMI TV ki maikaidagi ningsingjari madudi yumdagi hek chathokpaga face mask upiyu mi amaga gi marakta foot taruk ki arapa thambiyu mai mit khut sa toina handokpiyu amadi COVID vaccine kapa yaraba sing sungsoi soidana COVID vaccine kapthoktuna laichat asidagi kannaba miyam punna honaminasi aroibada maroiba paw mohanna pizari Rims Hospital gi Nauna Saba New Modular Operation Theatre amasung Dental College Block ngasi Manipur gi Governor Laganation na hungna bimatung inna sangakre Commonwealth Games ta gold amasung silver medal laurakrabi Saikhom Mirabai amasung Bindyani Sorokhaibamda Manipur gi Governor Laganation na thagat pa phongdorakli Matang sida pung anigi MAMI TV News Update loizare ahenba pawgi damak nimdang wairam pung mangagi Prime Time English News meeting tabiyo
Tami Infotech, Hafiz Sapta Minuthong near Traffic Island. Store asida CCTV camera installation amadi servicing ahongba mamalda fangbigani. Laptop, desktop, printers amasung makal khudingmaki accessories fangbigani loinana servicing gi khudong chabasu leigani. Laptop brand makal suna wholesale rate leibagi khudong chabasu pizari. Akupa marol gi damak 7899080602 amasung 8787378886 ta contact tobiro. Welcome you all to UNACO Residential School at CHANU, Imphal East. An exclusive co-education residential school located on a sprawling 50-acre campus will be affiliated to CBSE New Delhi. First academic session will begin in April 2023 for classes 4 to 8. Hurry up for registration. Imphal Valley School, Khabam Mantripukri has open admission for Class 11 Science, Arts and Commerce. We provide scholarships, affordable fees, well-trained teachers and low students intake. We also have top-notch classrooms, learning conducive environment, student-centric learning, well-blended co-curricular activities and well-equipped labs. For further details, please contact us at our given contact number or visit our website at www.ivs.ac.in. So come and enroll quickly. HIV IBC lambi mari khaktada miyoy amadagi amada sindoi. HIV positive oiba mama mapadagi machada. Sakhangdaba miyoy singa kondom yaudana yuman mari thamba matamda HIV sandoi. Mi amaga yatum siren waiduna sizinabada HIV sandoi. Ana layengda ikapa matamda HIV test tobada ikapabadi HIV sandoi. Jang naina amadi niyom chumna kondom sizinabana HIV dagi ngakthokpon. Sexual transmitted infection STI. Haibadi pinungi laina dagi sunga thokpongami. Aduga angang pamdrabadi kondom sijinabiyo. HIV haiba virus asina mipung khudimagta sokhali. Masigi namkhai leite chahi laining kanglup natraga nupa nupi angang khaidi. Masina mi amadagi amada mathang sandopangami. Aina domu sinari HIV test tongnabagidama. Aina domu sinari kondom sizinabagidama. Aina domu singnari nasabu HIV dai kanjanaba. HIV AIDS ki maramda hena kupa moron khangnabagi damak. AIDS toll free number 1097 da phone tobi. English Hindi natraga Manipuri de wari saba yagani. Nako AIDS app su download tobiu amadi sizinabio. Ruda Academy, affiliated to CBSE Delhi, Thobal Wangmataba, Thobal, Manipur. Admission open for Class 11 Arts and Sciences Stream 2022-23. CBSE Amadi Atopa Board Singda Tamlapa Satra Singidamak, Makhal Makha Kayagi Khudong Chaba Pizari. School facilities are separate boarding facilities for both boys and girls, vehicle services, NCC classes 6 to 12, art and music classes 2 to 12, special coaching classes for competitive examination. Admission ke aroiba matam 30 July 2022. Form from school counter. Online registration ki damak website www.rudaacademy.com da changbiyo. Ichabu mahi tamhanba haibasi mama mapa singna machada piba ngamba khwaidigi chabu khudoni. Slopland Public School, biggest and the finest residential school, Manipur gi oina lemjuningai oiraba, mahi tampham ama oiriba, khwaidigi chunaraba maphamda semgatlaba, CBSE the affiliate toba higher secondary school oiri. Icha singbu admission tawiduna mama mapa singna machada piba ngamba, khwaidigi chabu khudol oibiu, icha gi phazabalam chat sajati ahombadu ubiu, Slopland Public School Khongjom. Apex Public School, Santnagar, Delhi 110084. CBSE affiliated. Admission open for 2022-23 session for classes 5 to 9 and 11 for all streams, science, commerce and humanities. Hostel facilities available for both girls and boys of classes 5 to 9 and 11 at affordable price. Features are highly qualified teaching staff, wide variety of sports activities, audio-visual smart classes, world-class infrastructure. For local information, please contact 9899 699 355.
Tami Infotech, Hafiz Sapta Minuthong near Traffic Island. Store asida CCTV camera installation amadi servicing ahongba mamalda fangbigani. Laptop, desktop, printers amasung makal khudingmaki accessories fangbigani loinana servicing gi khudong chabasu legani. Laptop brand makal suna wholesale rate leibagi khudong chabasu bizari. Akupa marol gi damak 7899080602 amasung 8787378886 ta contact tobiro. Welcome you all to UNACO Residential School at CHANU, Imphal East. An exclusive co-education residential school located on a sprawling 50-acre campus will be affiliated to CBSE New Delhi. First academic session will begin in April 2023 for classes 4 to 8. Hurry up for registration.